Inaanduyog sa mga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyong amin. Welcome sa programang Bicol Connection. Aldaw kita nin Webes. It's 13 na kita kan na bulan na Oktubre, taon 2022. Sa lado teknikal, ang sa kuyang partner digdi. Ang sa kuyang idol. Engineer Charlie Binaobra. Sa information, si Rodel Cesar. Sa opisina, si Ma'am Kayla Ligasyon. Ang sa mong magayong-gayo na finance manager. Sa transmitter site, yaon man po duman, si Engineer Joanner Divilla. Ang baby face ka na grupo. Ang maskulado tang PSG duman, si Tony Saison. Abot kita ng 11 o'clock sa pagulay-ulay kay mga napapanood na tema ng Aldao. Pag-resibikan mga report tali sa mga karonda, badi ko kitang maging newsmaker. Kasod mga tugang naging successful, matarayumpo, makulor ang ginibong Governor Luigi's first Aguila Cup Intertown Basketball Tournament digdi po sa siyudad ni Iriga. Opening pa lang ani, exhibition game pa lang, nagtaon na tulos ng kaugmahan sa mga player, sa mga bisita, sa mga tao. Lalo na dinayo kita kan PBA Legends malupit nakawat pero ginana po kan team Camarines Sur ang laban sa score na 118 kontra sa 108 na score kan PBA Legend. So congratulations team Camsur. Pero sa first game kasudma Iriga team and Bula team aga naman po ang Iriga kontra sa Bula. May mga mayor kasudma sa Iriga, may mga councilor,
may mga vice mayor, kaibanan ang sa endang mga players. Hali sa bilog na probinsya po nin Camarines Sur. Nag-piling manin na gila sa awat na basketball sa exhibition game ang mga mag-aramang Congressman Elry Villaperte, Congressman Mix Villaperte, especially ang padrino hali sa provincial government sa pahinginot ni Governor Luigi Villaperte. Bueno mga tugang na na si karundang June Batan, maray naramrag ka mo John, kamin. Okay, lagi salamat sa maray karandang jury. Yan na magumang impormasyon tigdi sa tawol na discarding production project sa Maluwasan Bahaw. Inihina sa kunyato na relation site na kung site natin. Putol-putol ang line mo John, nag-mobiling ka ba? Okay. Ini. Okay. Yung kaya ko din sa ang signal ligdi medyo maluya. Oo. Pero marere ng kadikit, 4x4 na. Okay. Maugmaan na impormasyon na nakatan niya ito kasun kay Mayor Jeff Besenyo ay ning relocation site na kung saan nakabugtak sa Barangay Salvacion, Baaw, Camarines Sur, ini sa pinadabisita na kasunma. Asin talagang ini totoo na mangyayari nasabit ng relocation site, nasabit ng barangay. And then initabi karon lang Joey, pinagpaabot sa tuya kasunma na ini-award sa mga nanunungdan, ini nga beneficiary kaning nasabit ng relocation site sa maabot na Nobyembre 6 na kung saan iyuan sila pang-celebrar kan siyang kumpleanyo kan mahigos na alkalde digdi sa Maluwaan kan Baaw, Camarines Sur. Kaya si mga nagkahata na kung saan hambok gaya ang nasambit ng relocation site initabi Joey, totoo asin ini i-award sa maabot na November 6 na kung saan iyuan na sa iyang kumpleanyo ni Mayor Jeff Besenyo. Ano ang mga tataangkan relocation site na yan, hali sa in? Budget ini kan lokal na gobyerno asin garo kapartner din ang probinsya nin Camarines Sur. Ini baga so apektado kan road widening din sa may diversion road Baaw, Camarines Sur. Asin pinagapaabot pa nga ni susub sa informante tabi karon na Joey. Ini baka makabali pa din sa mga apektado ang pag-rehabilitation ka Philippine National Railways na kung saan kadakol mga residents na maapektaran saro na nga ni aning barangay Sagrada. Yan saro sa mga pwede mabenepisyaran kanda sa bit ng relocation site tabi nga Joey. Iyo mananggad, tamagin ang lote ni punong barangay, former station manager Melvin Barayoga, apektado. Garo baagyan kan release, kan pero karil. Iyo, kadakol na harong, kabali so harong ni Karondang Road. Dati pala si harong ni Karondang Road. Magka-neighbor pala sinta ni SM. Ay ni former SM, Kap Melvin. Yung gayo, kaya ayan sa mga pwede sir makawan ng benepisyo kay ning lote na yaon digdi sa may Barangay Salvacion, Baaw, Camarines Sur. Pero ang hektaryaman kahiwas magiging relocation site sa Baaw, Salvacion, Baaw. Mga 2 hektarya tabi ini karon lang Joey, kaya kumbaga sufficiente ini duman sa mga household na apektado kan nasambit na mga programa kan gobyerno. Ang lote, ano yan, hulog-hulugan o itataong libre? Tigpiryo ng square meter sinda ang mga beneficiary. Pero ini itatao alagad si ibang mga bayan sa araw ka na sa kuyan sa bihaya sindahan mabayan tulog-tulugan kaya dahil pang harong dyan, lote lang yan, mayong harong na kaibanan. Mayo pang harong ini Sinda naman lang mapag-ibong harong alagad kumplito yung
Kan mga dyan sa relocation site, kan mga pamilya baka saraditon sa naman, dapat may iwas man. Ah, Meter kada pamilya. dahil ini nag 100 square meter. Kaya lang, medyo pa lang, tama lang. Ano mo sa mga meters na gamos mo ka. Hindi gamos ka na. Alam ko lang bagay, ang tinampo, ipaparot kong kriting. Ang lockdown sa tinampo, 4 metros. Kaya medyo garo yan na konkreto mo din eh. Kaya magayon ang nasambit ng relocation center. Si Simon and previous owner kan 2 hektar yang relocation site sa Salvacion. Kumain. Si Say ay previous owner kan Ang pamilya Mirilles, si Engineer Kading Cesar Mirilles, yaw na dyan, nangunyan sa sulad kang Iriga na kay-star. pasari daw, interview mo naman kung nagperang milyon man antik ang bakal kan na lokal na gobyerno ka na baaw sa imo. Siguro dahil na ado galing po yan, mga magpa-interview sa kuya naman yan, kumbaga confidential naman. Baka binarat man na maray, dahil man. Negative man. Ay, oo. Pero ang pundo kayan, hali sa local government unit kan na baaw. Partnership with the provincial government. And Governor Luigi. Mixto. Kaya napanahon kami ni Governor Mix. Kang panahon pa pala ni former Governor Migs. Idakulang tabang pala na, ano. Kaya, ayan baga. Pero nagpupuuna ang construction kan release o pero karil dyan sa parte kan baaw. Dahil pa. Negative pa man. Dahil pa man. Dahil pa. Ayun. Okay, lagi, karanda na Joey. Yan naman na ito yung mga heras na informasyon. Direct namin digdi sa kuyang location. Digdi sa RPN, DCKI, Radio Ronda, Amoyan Matuot. Ako man si Joe Badumatan. Salamat na maray, karundang Jun Batan. Na sa report ni karundang Jun Batan, amo kuno yan matuod. O, di ba? Kami kayan, RPN sa CNN. News you can trust. Ano, parang, tsa, mga araw kan iba na nagpaparestorya na bako kayang matuod. Matuod nga sabi ni karundang Jun Bata na may relocation site na para sa Indo na mga naapektaran kan road widening sa Baaw. Ani ba baka makabali pa dyan itong mga pamilyang maapektaran sa bugtak nin Pirocaril sa parte kan Baaw. Ta dyan maagi ang release na, no? So mga pamilya maapektaran, pwedeng kabali ka mo daban sa mga beneficiaran. Dyan sa Barangay Salvacion. Mga 2 hektarya pala ni. So maiwas naman, magtiga 80 kwadrado, anong square meter, metro kwadrado, na tugdo ka ning harong, maiwas-iwas naman ang ganito yan. Pero dahil kita sure kung baka gibuhon 100 square meter ni Mayor, di maray na. Sa pagayon na po kaya ini yung pero karil ta from part of Laguna pasiring sa Bicol ay street na mayo ng paliko-liko kaya mabilis na pong marian dalagan. Kaya yan po si mga maapektaran na pamilya, sorry na lang po kamo ta project ini parte kan build program ni former President Digong, ipapadagos mo niya ni President Bongbong Marcos. Ang budget pati kani talagang preparado na. Pero ano daw po ta ini yung mga lote
sa gilid kan mga release kan train, ginibo kayang istaran man kan ibang mga pamilya, na minsan iko dyan mga mayor man na ang rights bibinta. Ano yung taarog po kaya? Nagtutugot kani ang management kan Philippine National Railways. Dapat karasuhan ang nagbibinta kayan pa din ng rights. Dahil mayo sindang diretso na magbinta kan mga rights kan lote sa gilid kan release kan train. Tapag sa diri yan kan sa tuya pong PNR. Pero may mga nakikinabang po dyan. Saka iba dyan, mga konkreto na. Imbis na ang mga gilid na lote sa kan PNR, magamit na pong tinampo as alternative road kan sa tuya pong gobyerno. Pero mahamilya ng dakulang kandidat. Pero bakit ang may ginibutan ibang harong, ibang pamilyang yaon sa gilid kan release? Kung dahil naman maaagian, trangkilong maray. Pero giribuho na lang po yan ng kang gobyerno ta. Pwedeng maging alternative road, maghiriwas pa sa to yung mga agyan. Lalo na kung may okasyon, nagpipiriot sa to yung mga tinampo, nagsasarado minsan, nagkuklose road, o perwisyo man minsan sa mga motorista. Abeda, yan man sa linya ngunyan si Karondang Ruth Pornilios. Good morning, please come in. Yes, Sabi, St. John, good morning, and good morning sa yung mga karantabay. Antes kan sa tuyang report, Sabi, Karandang Joey, nabutan sa amin good morning and daycare worker kan Barangay Sagrada si Ma'am Bibi Manlangit digdi sa daycare center 2. And ano siya, teacher? Again? Teacher siya, teacher. Daycare teacher sa tabi Karandang Joey digdi sa Barangay Sagrada. Ano kung i-describe mo si ma'am, kumusta man sa iyang kagayunan? Kung Si i-describe ma'am, mo. mabuot siya sa mga kaakian, lalong-lalo na itong mga edad sa 4 anyos hanggang 5 anyos na mga nag-i-eskwela digdi sa iyang daycare. Ang kayang Barangay Sagrada tabi St. Joey, bali duwa ang daycare center digdi, ang daycare 1 and daycare center 2. So yan siya digdi sa daycare center 2. As in, katatapos pa lang na magkaiguanin, feeding itong mga kakian na sa aral daw kaya iguang menu of the day ang mga parents na luluto and kada parents may mga schedule iyan kung ano ang tendang gigibuhon. Iyo, medyo mapakal-pakal maging teacher sa mga daycare center, mga 4 years old pa lang yan. Yes, Tabi, and ang mga kakian na grabe ang kukulit, ang pasaway, pero ang mga maestra talaga may tsaga sinda na magpasensya kung talaga nagpapasaway sa sinda. Minapasensya lang ang mga teacher na ini. Ano ang mga estudyante dyan, may mga balon pang chupon? May naman Tabi. May naman nagtuturo po. At pagkatapos ng tendang klase, igusin daw feeding. Kaya, bigyan ko sa Ayok yan. Pero itong aki ko kaya, isang Joey na binag-iba ko dyan nakalihis na daw. Ito nag-eskwela ito digdi sa daycare center 2. Maray nga nita, dahil ko na binapabalon kan chupon niya. Kami na chupon pa iba. Ay, iyo. Ay, kung nga grade 1, grade 2 na nagtuturupon pa. So, ang karayan mo niyan taan DSWD guwang mga feeding program sa mga daycare center sa Mandindain Ano man ang barangay. papakakan? Ang kadalasan na minudigdi, ipanasindang booklet na pinaghihilingan kung ano ang lulutuon sa kadaldaw hanggang Saturday. Sampol nga yan. Halimbawa, isang Joey, na Lunes, ang niluluto ninda. Halimbawa, itong itlog na may halong patatas or itong may karne na may halong itong karning manok, may halong malunggay na ginapaan. Yan ang mga menu sa aral daw digdi sa kuyan. Pero Mayo lamang nag-suggest na ngayon sa agang Biyernes ang minuta ngayon, ma'am, spaghetti. Igwa kayan tabi, esenjoy na ko yan, pinagluluto alagad, dahil dapat balgahon itong pinagtaon na hali duman sa DSW. Ayun. Libro,
nagaro libro siya na Xerox copy na yan ang pinaghihilingan namin no kan alaal daw na iyan. Iyo. So mga masustansya lang ano. Medyo kaya man nasusubog lang an sa tuyang teacher mo niyan sa daycare ta garo dahil man siya sanay na magpa-interview alagat may mga siya na pinagkakaroon. Yes, sabi thank you ever ni man ini mga nakaantabay pag kuyan mayo na sindang sabi minadawag-dawag man sa mga radio. Pero sa ngunyan kaya sandang kasubago antes kan iba pa niya itong bareta kasubago kaya sa municipal covered court kan banawaan ng baan itong mga Diyan ano ni, licensing division kan PNP. kadakol kan mga kuyan dumagbisita nahiling ko baga duman ang mga polis itong mga halis pa sa mga bisita halis sa ibang lugar and syempre itong nakaulit ko nga ni kasabago si Police Major Jan Pilea and daging ganyan siya duman sa mga gusto magpalisensya o magparinyo kan sa indang mga dipday palisensyadong padil alagat pinag-asawat ko tayo siya kung aguraan nung yan ang pagpaparehistro asin pagpaparinyo kan sa indang mga badil alagad sabi niya after na langatan na okasyon pa iduduhol niya itong mga listahan kung mangguranoan pagpapalisensya o pagpaparinyo ang bayad daga tabi karundang Joey. Iyo mananggad. Yan tabi karundang Joey an sa tuyang bareta kasubago na kuyan halit pa kita duman sa munisipyo kan Baaw and sa mga ibalik-balik di sa daycare center na talagang an mga aki na kuyan nag-eskwela sa mga manday na daycare center talagang dahil nagugutom asin yaon an budget kan na DSWD sa kada semana ninda si ma'am kaya abong magpa-interview sa radio ta garo na susupog pa. Iyo. Okay lang nantig. Pero ngayaan na budget kan DSWD para sa mga kaatian, dire-diretso man nga iyan, alagad anmino na dapat lutuon kan aldaw na iyan, yan ang susunod doon kan mga magurangan, tanganing maluto yan. Mga masisiram ang mga kuyanta. Ano ang mga 4 years old? Igwa naman mga ngipon na, no? Kompleto na. Ano mga aki? Ikaw na tayo sa Joey na. Iyo tabataan din, no? Matagas, baka masayang, ano? Ang pinaglolo dahil nakakakanta. May mga kaibahan sa loob mismo kan loob kan istilaan. Nagkakakansinda dyan sa loob kan sa indang classroom. Siyempre, mga magurang dyan, yaon man, nagbabantay. Iya, nagbabantay. Asin dahil man sinda kabali sa magkakankan natin. Magugol ka nga, ano? Pero yan ang kadayunan mo yan kan proyekto kan sa tuyang gobyerno na harap ka iyan. And minahagirap ko dahil Interview na. Busy kaya si Kahidon siguro sa kaya na newsmaker of the day. Sige, pero maghanap ka mangyari dyan sa San Juan, sa... Itong mga kataid mo dyan na barangay, San Juan, ano itong sunod? Sabi, Salvacion, San Vicente. Iya, sabi. And sa ngayon kaya, ang mga kapitan, garo, mga busy may akong nahagilag mo yan daw. So, ako karan ko kami mga reaksyon sa sumasunod na daw, makakuha na kita ng interview. Kung ano ang magiging reaction ninda ka ini, na-postpone itong barangay election. Iyo man Pero SN Joey, pabor ini duman sa mga nakatukangon yan, asin yaon sa pwesto. Pabor yan, pa-extension yan eh. Dire-diretso mag-inside ng honorarium sa kapag-serve. Yes, sabi. And yan ang sa tuyang report niya na halilig di sa Banawaan kan Baaw,
From my location, Rod Cornelius, Radio Ronda, Iriga. Salamat na maray, Karondang Ruth Porrillos, sa dagdag na yan na mga informasyon. Ali po dyan sa Partikan Baaw, Camarines Sur. Barangay Sagrada. Uy, surti talaga pala. Sa tuya pong mga kababayan sa mga bagagayo na programang itinataukan sa tuyang national government, nangurog na po ang Department of Social Welfare and Development. Lalo na ngunyan ang sekretary, Marayano. Ang mga kung mong may educational aids or assistance, cash assistance na ipinapalo sa mga estudyante, elementary, high school, and college, pati sa mga vocational courses. Tapos, igwapang programa sa daycare. May libre pang pagkakan. Kaya tranquilong maray. Kunarog lang kaya ng gobernuta, sige-sige man ng tabang, di nag-ugma naman sa partikan mga namamanuan. Pero dahil nangangahulugan man namamanuan man, magparaasa naman sana. Ay lalo na pong may purpose pa. May kalahi pa. Kadakol basta magayon na programa. Bueno, nasa linyaman ko niyan si Karondang Rocky Bayubo. Aber daw, resibyon tama ng report tali sa Partikan Albay. Rocky Bayubo, good morning kami. Salamat Karondang Jo sa mga paratabay ka na Radio Ronda. Duwang gayong shooting incident ang nangyari digdi sa probinsya kan Albay. Karo digdi sa Banuan kan Pulangi na sarong principal kan Federal National High School ang linaog ka nga nagtalikod na aldaw atin man na pagbabadilon na tabi Karondang Jo. Sa insali na kan binadil siya sa naog ka kanarong ay iyo anong naging motibo kan nangyaring ining pambabadil? Anin na day pa makumpirmal ka na PNP kung ano ang motibo sa nangyari pang babadil. Dyan sa may barangay Napo, Pulangi, Albay. Sa nangyari niya tabi Karondang Jo, mga alas 9 na pagkabanggi kan magtanaw ang suspect sa bintana kan biktima asin na dumana tulos na pagbabadilon matapos man na madangog kan agong kan biktima na igwanin na putok na nangyari sa taas kan sa idangarong sa kwarto nailing na sa natabi Karondang Jo bulagta na ang principal. Ano ang estimate kan poco mas y menos pera edad kan principal? Ang edad nasa 56 anyos na lalaki. Ayubin pa man pala ano daw naging kasalan kaya o motibo kan? Ano yan araniya na binadil o arani tabi Karondang Jo ta may nagkamas-kamas kaya sa luwas kan mag-sirip sa bintana ang biktima tulos ng pinaputukan. Sige, subaybayan mo. Maaraman ta kung ano naging kausa kaya nasambit ng panggagadan sa sarong principal. Yes. Sinundan man kaniyo tabi Karondang Jo sarong man na maestra. Ang binadilman dyan sa barangay Lugpo, Alibon, Albay. Sa magkasuway na lugar yan, sa magkasuway na lugar. Magkasuway. Saro sa Pulangi, saro sa Libon. Sa Libon man yan, sarong yan. Yan na binadil na, teacher? Teacher. Babae o lalaki? Babae. Babae man ang biktima, mga poco mas o menos, mga piraman ng edad. Ang mga nasa 47 to 52 years old. Ayo, medyo din pa. Ano daw ang naging motibo man? Ang motibo na kay niyo tabi Karondang Jo, ninahalin nila pala nilipin nagsusubaybayan. Nag-uutang suspect na pinapautang. Daan babaeng ini tabi Karondang Jo, may turtindahan sa Lugpo. And kan
na dahil pinautang, binalika, pirang ikapirang aldaw, binalikan. Oras na Atlanta sa Radyo. Mayo bang Libon Mayo pula suspect sa magkasuhay na insidente ng pambabadil gadan sa mga biktima. Hindi yung kayang lugar na inidyo sa Barangay Lugpo, Libon. Yun yung kinatakutan ng barangay. Kaso mga residentes sige, nagarali Ano yun na arayo yan sa sentrong barangay na yan? sa coastal area kan na Libon tabi karon Ay, iyo mananggad, iyo mananggad, oo. nagarali. Coastal na kayo Para lugar. apat na barangay ni ana Sitio Nugpo, Buga, Makabugos. Asin man na ang Rawis, nagarali sa mga residentes digdi. Sinulit pirmi na sana may binabadil. Ano man daw yan, ano? Katalan. Ano man daw yan ta, arog kayo dyan sa ama ko nung nagkakatarakot talaga ng mga residentes yan. Pwede mag-request ang Mayor Canlibon sa Philippine National Police saka sa Philippine Army na magbugtak ng headquarters and detachment dyan para magbantinel kan pasyo din. Kana nakaaging itong sunod-sunod ng mga nangyayaring shooting incident digdi. Ang Chairman kan Committee on Peace and Order Council, sa pagi ni Councilor Edna Sasun, asin man ni Councilor Janero de Borreo Saclag, pinapod sa mga kapitan, sa mga barangay official, tangating maharaman kung tano, asin man kung nasay-risay na mga persona ang nagbabadil ng mga sibilyan. Garo pala ng mga gamgam na binabadil, ano? Pambili. Oo. Mayo pa dahil pa na bibistuan mga suspect kung ini may gang ini, grupo ini, or anong klaseng mamamatay taon mga parabadil yan. Ano Ang mga... sabi nga ni konsepsyon mga kabuan ni Legal Batch ka konsepsyon ka na Libon kamalangan may saruman na dahil pagpara sa lang kung ano mga nangyayari pagbabadil sa Banuan Calibon mayo nga dyan pagkaram si Gilbert Concepcion oo. ang si Gilbert Concepcion yangon niya sa Rilcodada sa may partikan bato ang Kaya dapat maging opisyal na pahayag kan PNP as in kan Philippine Army kung ano talaga ang kausa saka kung anong grupo in na mga babadil dyan. ayo na Libon ang sabi ni Mayor apat na ngayang barangay ang critical nga digdi sa Libon ang ang ni Mayor Das nina laganag mong takrami tabi karon nagyo bako lang Dara dyan sa apat na barangay, ano? sabi ni Mayor Das nina 20 nga personas ka nga army kado kaya ni tabi karon na nga na detachment sa dyan sa Buga sa man dyan sa may Martikan Barangay Makabugos. Pag mati ko, taigwa ng presensya kan Philippine Army, may detachment na dyan sa ma-maintain kan pasi orden sa apat na barangay kan Libon, di ba ka magaywa na po ng katangkiluan katunino nga nasin magbaralik na ang mga residentes po dyan. Yes,
imbestos magbugtak ni na negosyo, arog ka na mga nightclub. Oo. Arog ka na mga ano pa, na pagkabagi Hotel. dinadako, restaurant, Yan. hotel, motel. Iyan ang pigmamouth man putano ni Mayor Das. Kundi lang galbiman ng mga nagpapaluwas na critical ngayon Banuan Kalibon. Bako man ngayon critical. Apat sa naman ngayon barangay, duman sa coastal area, ang na critical. Yan pating tinampukan libo na gayong-gayo na, kaso lang medyo pag dyan sa may parting coastal na medyo halawig ng biyahe. Ayun. Sa apat na barangay na maribok or matakot. Daiman. Maray. Taan na banda, pinag-develop ni Governor Noel Rosal, asin man ni Congressman Didi Cabredo. Maray pala. O garo gigibunan sa niyo nin komersyal, ini yung pagtaport nin so ito mga hali sa Boracay, sa mga hali sa Cebu, mapasirindig di sa Pantaw. Ano yan Pantaw port mo yan? Magayo na. Magayon na ini sabi karon danyo taping di-develop ni Governor Noel Rosal, asin man ni Congressman Fernando Didi Timur Cabredo. Gusto mong sabihin si Governor Noel Rosal nagsiserbi pang gobernador until now. Yes, tabi karon dang Jo. Mayo pang- tabi nga di kayan. Nila halatod na sa ngayon magiging desisyon kung ikuyin nga ako. Paliyon nga ako bilang gobernador. Yo. Sa bagay man na, kahit tama pang finality yan. Trabaho lang ngayon. Nila mag-service sa mga albayano-albayana. Si Sen ang congressman sa 3rd District. Congressman, si Congressman Fernando Didi Timur Cabredo. Ano yan, interview mo man lamang yan, si congressman. Termi ko man na-interview si Kong Didi Cabredo. I-live mo daw sa kuya, yan congressman na yan dyan, saka si Governor Noel Rosal, kung mapasyaran mo. Ayun, si Governor medyo layo. Pero si Kong Didi, lang sa ligaw. Pasyaran mo siya sa Ligaw, o sa aga kayo, baka pwede siya 9:30 to 11, ubuson tayo ng congressman ng oras ng Joey. At kaulayon ta si Congressman Fernando Didi Timur Cabredo. Makuha man ini, matibay man ini sa mga members kan media. Oo. Si Senas Maray, Salcida, Joey Salcida, Rino Lim, si patong sarong congressman dyan. Si Lagman. Lagday, dyan lang sa 3rd District, ang Albay, naging congressman dyan. Si dating Congressman Rino Lim. Yan. Gonzales. Dating Congressman Peter Sabido. Yan. Si Gonzales, sa Lalima. O ngayon, nakatukaw ini ng bagong congress. Si Say dyan ang maurag sa media. Si Say na congressman dyan sa 3rd Distrito Canalbayan, maurag sa media. Gabusman. Yun ang Kung Congressman sa 2nd District, dinago na ka sa Banggi. Ano? Tano? Dinago. Garo may pinaluntaan na projects na paliog sa presyo. Oo. Sabi ni Kong Joey, pagkaraya ngayon ay ekonomista ba ganyan? Iyo. Ekonomista ba gayan? Baga ganyan ay katataw magbintada. Yan. Binta mo ngayon ay, dahil mo ngayon ako parimong-rimungan, Yan. ako ngayon akong libong. Yun. Nila iwinasak na sa papel. Sabi ka na sa tuya man na madada man na kari ba sa broadcast. Si Say man ang matabilta dyan na pag-iriba. Si Say na matabilta man na pag-iriba. Si? Kuyan, si Idol. Ayaw man ang naka-inirib. Yun, nagkailirin, pero yaw din na duwan. Kanda isa bulag sa mga papel, pati dasin nilang kadaramay. Iyo man ang gada. Garo ngaya mayong help kasuha po. Iyo tagaro, pigririgla pala. O sige na, mahanap mo yung kami ni Paring Cha. Okay, yan na, dali. Yan na, radyo. Detalyes kaya na mga sa aga sa alas 4 na aga na bango na. Ayaw, sige, At okay. bango kan,
sa tuyang kawisaw. Lagi ba yun mo? Sige, salamat. Mga tukang si Karundang Rocky Bayobo, nagpaabot ng mga impormasyon from Albay. So, hanap buhay man muna kami ni Paring Cha. And after hanap buhay, balik kita sa pag-urlay-ulay. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Honorable Ami Hermoheno Olea and family, Unang Barangay, San Juan, Irigas City. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Dininia Consumer Goods Trading, Irigas City. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Regal Plaza Hotel, located at Diversion Road, Nabwa, Camarines Sur. They are open for business like wedding, birthday, seminar, reunion, family gathering with swimming pool open every day. Regal Plaza Hotel, owned and managed by Jolly and Mrs. Josie Paira. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protect
Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con. Bangong gumagabloom. Charm Fat Con. Damit ay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con. Bangong gumagabloom. Charm Fat Con. Damit ay may bangonin sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa badog ang pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka, in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya
Maputi, Papaya Fest! White Rose Papaya with Vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS Bida Kid Best friend natin ang mas isuot para ligtas. Ingatan ang kamay maghugas bago pumasok sa class. Sa pila wag dikit-dikit, dumistansya para iwas sakit. Laging open ang window para maganda ang airflow. Ikaw at ako ang Bida Kid, sa COVID di patataig. Sa ligtas na pagbabalik, sama-sama maging Bida Kid. Bueno mga tugang, balik po kita sa tuyang programa. Oras na po, alas 10:25 na po ni pagka aga. Ay, good morning sa mga Facebook Live viewers ta paring siya, ano? Mga nagbo-view hali sa mga ibang probinsya kan Bicol and Runa kan Pilipinas, man nagbo-view hali sa iba-ibang nasyon ng mga kababayan tang Pilipino. Good morning. Especially po nasa to yung mga sister angels. Oy, number 1 na viewer mo, ansa ko yung mga irmana, no? Especially, thank you so much sa gayong-gayong ko ng mga tuga. Si Irmana nga Monica Perique, kan Limasol Cyprus. Thank you so much sa sis, sa support and sa pag-share kan nasa moya pong mga programa sa RPNDCKI. Nakakaabot sa interong kinabaan. Through Facebook, ano? Live stream po kan Facebook page kan RPNDCKI, nadadalan sa Twitter, YouTube, Google. May radio, ano pa kita, RPN Radio, nadadawag kita. Tapos sa mga transistor radio sa bilog na Camarines Sur, part of Albay, and parte kan Camarines Norte, Quezon Provinces. Dangog-dangog po dyan ang RPNDCK. Also, good morning sa pinsang ko, si Eric Antonio Habana, also watching. Ma-travel na pala nini sa Japan, ano? And kay Sister Monique, Michelle Pasiti, Naga City, also watching. And si pinsan na Marlo Mansera, also watching. Thank you so much. Si Sepa, hermanang Melanie, Bali Masolo Cyprus. Si nag-watching man. May mga nag-watching pa sa to. Si Auntie Nori Habana Ellington of United States of America also watching. Thank you, Auntie Ninang. Pero nadawag na Auntie Ninang itong pangapunan ko, ano. Na kung nag-watching siya, ining cellphone ko niya ako nahulog. Masakit mabukasan, saka masakit na magamit. And dahil pa pag reply. Madali naman Ninang ang December Oy, happy birthday, sabi ni Hermanang Monica Perique. Sa gabos na may kumpleanyo pala, happy birthday. May you have many more birthdays to come. Sa mag-aragom na ma-celebrate kan sa indang wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa indo. Bako manggayad maraot na pamiri minsan, magtagaluwas man ang mag-agom, mag-celebrate sa luwas. Kung agko man sana, kan sa indang wedding anniversary. Magtaga-date man ang mag-aragom, bakong ka nag-irelusyonan, sige lang date. Kan mag-aragom na, kulang na ang pag-date.
Oy, good morning and hello kay Arlene Harmy. And kay Mrs. Bina Binaobra, kay Neil Padi at kay Manding and Alma Landong and family. Also watching, sabi ni Hermanang Monica, good morning daw ho sa inyong lahat. At hi kay Sir Adam Claveria, ang sikat na broadcaster kan panahon sa Naga asin sa Legazpi. Ngunyan maray naan sa iyang kamugtakan sa Amerika, no? Milyonaryo na ini. Pero ini sa gwapito, ano, mapurmang media man kan panahon. Saka kung bumira ito sa kanyang programa, talagang malanit. Durog ang kinukomentaryo ang kani, runot. Pero napakabait at maray na barkada. Siring man, good morning kay Miss Imelda Tumon. Hello, sabi ni Hermana. Pero tugang niya ini. Grabe, sobra pa sa magtugang na iribanan ninda. And also watching si Ma'am Jimenez Prestado Bungay Salva with the Baby Blue. Oh, good morning. Thank you po sa inyo. Oy, nakakimlat si Hermana. Oh. Nag-watching siya ngunyan, si Hermanang Monica. Oh, good luck na lang daki, Kuya Eric, na mabiyahe, ma-flight going to Japan. Japan City na palan siya. And also watching Mr. Rolando Medroso, sir. Good morning. Tugang ni Bayaw Erning Medroso, ang investigador kan PNP Calabanga. Good morning sa Calabanga PNP. Tranquilo po pala ang mga barangay official. Diretso na naman ang sa endang serbisyo na extend ang sa endang paninerbihan sa mga incumbent. Punong barangay mga kagawad. Pirmado na ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang batas o ley sa pag-oktaba pag-postpone ka na eleksyon ko taanangon niya na maabot na Disyembre 2022. Ini pinagsibog na sa huring aldaw na Lunes kan Oktubre sa 2023. Kaya ang SK barangay SK election po sa otro taon na. O kaya diretso pag-sirbikan sa ito mga barangay official, sa ito mga barangay. Ini po ang nakapalaman sa Acta Republica 11935. Sa irarom kan sinambit ng ley, ang gabos na incumbent barangay, as in SK official, matinir na maninerbihan hasta sa mailihir ang sa indang magiging karibay o kung dahil man mahali or suspenderon sa man nakadahilanan ang paninerbihan kan mailihir na barangay and SK official mapoon sa pagkauto kan Nobyembre 30, 2023. At siyempre, ang eleksyon, Oktubre 2023. Nakatalaan man na magluwas ni man na oras. Magpaluwas sa man na oras ang Commission on Election kan sa endang adjustment of the calendar tungkol sa bagay na ini. Tranquilo ang mga gobernor, congressman, mga mayor dahil magagastusan sa eleksyon kan barangay SK and barangay eleksyon. Aram po nindo dawa
ang barangay eleksyon na apolitical. Pero dahil na iwasan po na may mga kapitan na nagadudulok sa mga gobernador, congressman, mayor eh. Dawa sa vice mayor ng tabang. Ipaputol ko ni yung sa kuyang mga kuko kung ba kung totoo yan. Political nga ni, kundi ang mga harlangkaw, mga opisyal kang gobyerno. Minahagad man pong tabang sa baba. Kaya on dyan ang karawat, dakol ang butante sa mga barangay eh. O, kaya lang po, may mga linya-linyada, may mga porpartido na kanya-kanyang mga politiko sa nasyon kan Pilipinas. So mga nanggararangon yan, na mga politiko, maswerte. Alagad, sa mga nagkadaraog, ano ba dyan, gusto na maglipas. Pero dahil man po inaako pa ka na mga nakaturokaw na grupo, anin political party. Tapos siyempre, pag-abutin oras, baka ngaya magbalingbing, magbalik na naman sa dating amo na politiko, kaya sayang. Mas maribang yung dahil na mag-ako. Pero si iba man, inaako. Pero bakong gabos. Uy, mga tugang, good morning, Geraray. Sa mga nakantabay sa to, sa mga merkado publiko, sa mga may negosyo. Uy, ako daw, bilib ako kung ang mga maging mayor ta. Itulugod mga negosyante. May pinagpatunayan na sinda naging mayaman, na mga negosyante, diba, bilyonaryo, milyonaryo. Ay pwede nindang paasinson ang sinda mga lugar. Kung an may ilihir na mga alkalde, ito pong mga negosyante talagang may napatunayan na sa inda na talagang asinsado na ang mga ini. Ay dahil na pati mga ngurakot na dati nang mapipirak. Ano parang siya, ang opinion kong ini, kumbinsido ka man daw na ang maging mga mayor lugod, itong mga negosyanteng may napatunayan na sa publiko na nagrayaman sinda sa pagninegosyo. Halimbawa, bilyonaryo o milyonaryo, iyo ang naging mayor, dahil na maisip mga rakot. Pero kung tios ka na mayor, na nailihir, dahil para burubuntot ka sa imong mga among na politiko, maluya para sa sakuya, ang sakuyang pagtubod. Alagad kung sarong negosyante ka, bilyonaryo ka, milyonaryo ka, may napatunayan ka na ikanag-asinso sa pagninegosyo. Pagmati ko ang pupugulan mong banwaan, mas lalong maasinso ang ekonomiya. Dahil maurag ka ng dati yung negosyante bago ka na ilir na mayor. Kaya ano daw po ang mga negosyante itang mga bilyonaryo, milyonaryo sa Bicol Region. Halimbawa, magtiripon ka mo. Na kamo na po magdaralagan na sa sunod na eleksyon sa pagiging mayor. Mas kumbinsido ako sa mga mayor na mailir na talagang may napatunayan na. Kisa man itong nailir na mayor na sige siya naman na sunod-sunod sa mga among nindang politiko. Saka sunod-sunod sa ano manasugo. Kulang na sana pati atot tarungon pa. Iyo po, sa totoo lang. Kulang ang pagtubod ko. Pero kung mga negosyante, maging sa mga electric company, kung ang mga negosyante magkasararo, yung magbugtak nila mga electric company, sabihin talang maging karibal ka na mga electric cooperative. Pagmati, kung mga negosyante ngayon, dahil maparaisip magparapataas kan sa indang singil sa kuryente. Tangari, igwa talagang magiging healthy competition. Pero maray ang management nila dahil mga may napatunayan ni sinda na sinda mga mauurag na mga negosyante maray mag-manage ng kwarta sa tao
po baga. Isa man sa mga nagiging mayor na, dahil lang kita ikaanggon, na naging mayor dahil sa ginagastusan kan mga among ninda. Sa kaharos pa sana, pati atot, parongon pa. Puro buntot, puro alalay, tango-tango. Ay, hindi tayo, Diyos ko, digdi sa ibabaw kang kinaba. Mas maurag pa ang pagtubod ko sa mga magiging mayor na mga talagang mayayaman, mga negosyante. Taday pa makakaisip yan mangurakot. Empleyado nga ng empleyado na paraluok, korapto na tulo sa oras. Ano ba? Meron ba kumampong gabos? Uy, mga tugang. Mga lalaki na, pwede man na magkaigwa ng breast cancer. Ay, ano na tayo, nakakatakot man pala na, no? Ulay ko, mga nagbe-breastfeeding sa ng babayang nagkakaigwa kaya. Pati na pala ang lalaki, oh. Taanhi lang na breast cancer. Kadaklantang nababaritaan sa mga babae, nagtatama. Alagad na posibleng magkaigwa man palang kanian mga lalaki. Ini, digdi kayo sa kinaban, duwang klase bagang lalaki pa di. May sarong tunay na lalaki, may sarong man na binabae. Padi, kung aputon ka, anong gusto mo sa lalaki? Babaero o lalakiro? Sabi ni paring siya. Sa tao lang yan ko, padi. Ang sabi ni Dr. Marcos Biula, Provincial Health Office ka na mag-attender daan sa kapiyan. Maski da arog kayan, ano, maglikay-likay manggiraray pala ng mga lalaki, ha? Tabaan kanina po na breast cancer, pambira, ano, ha? Oy, pero mas maray na pong mag-maintainer kita kan sa tuyang pagiging healthy, ha? Dahil paglanugon ang mga dapat dahil lanugon sa parte ka na mga hawak ng tao. Aber daw, yaon sa linya si karon na Rocky Bayobo nagbabalik. May gusto bagang maringon niya si Rocky. Rocky, good morning. Karon na nga, Jo, nagbabawi sa na mo. Okay, malangin sa kuya. Karon ako, masupog ka manager. Yung man problema pati sa kuya yan. Araw mo mambaga ko na okay sa naman sa kuya. Kung may talagang kalakaman-kaman, exempted ka. Yeah. Bueno, sa kuya, mga dagdag na informasyon na sa lado lokal, payag ni Gobernador Noel Rosal, na dahil siya matolerar kana mga abusiro na yaon sa gobyerno. Tama. Ayan ang gusto ko kay Governor Rosal. Dahil mag-tolerate kan mga pasaway, abosiro, paralook na empleyado kang gobyerno. Yeah. Na gusto na mag-serve sa probinsya, magtrabaho. Yes. Na ikwadan mga empleyado na napandiklak sana. Nadulag na. Kuya, nahali. Nadulag na, ano? Nadulag na. Ano iba, nagtatagay na? Nagtatagay-tagay na. Nako, bawal po yan sa gobyerno, ha? Oo. Sabi ni Governor Noel Rosal, akan siya mayor, mayong nag-abuso. Yan. Tangon yan, siya gobernador kan probinsya, so mga abusero, dapat niya yang maglakaw-lakaw. May paglalagyan. May tayo pinalakaw-lakaw na. Papalakaw-lakawon mo na. Palakaw-lakawon sana. Ano, paluwa sa opisina. Paluwas opisina. Yan. Okay yan, ha? Ang sarap balik ni Tabi ka. Karoon ng Jo. Oo. So, itong mga parakwari. Dapat makuha ka na permit. Takod babayadan mo ang kumpirang yobiko. Dapat
iyo ana ibayad. Nag-aabo ka Rocky, pareho kita. Ano nangyayari sa iyo mo? Kaya nagalaan sa inda konsene niyo kung na dirning malipot ang iniinom ta kaya. Iyo, bawas-bawasi daw ano magparainom ng malipot saka magparalawag sa mga malipot na lugar. Yan. Segundo sa kung mayo na ngayon ticket na pinag-serve ang probinsya, dahil ngayon makakadagos konsensya ali na pinagmalipot at alian iniinom ta kaya. Iyo, bawas-bawasi daw ano magparainom ng malipot saka magparalawag sa mga... Nina binawas-bawas sa gani. Ako da ang kwento rin ditabi karon da nga jo dapat ang quarry operation pagpanguna ng permit sa provincial government. So, sa yan, bawal mga parakwaring mayong permit tali sa governor's office. Oo. Dapat kung na-quarry ka parang gano'n sa provincial government kang albay. Kaya pala Rocky nagmahal so kubiko kan na baybay sa Camarines Sur napundo kaya pala sa mga pagkuwari dyan sa Albay. Ayo. Napundo pero ibinali. Pero kadako kang babayadan. Ay. Aba, mawarong kanto, mabayad ka na na permit sa Kapitolyo. Pero so, kinamong kopirang kubiko, payo ni resibo. Ayun. May resibo na. Pwede pala na mayong resibo, saka medyo nadagdagan ang bayaran. Yan. Siyempre, kung saan man na barangay digdi sa Albay, makinabang man ang barangay council. Oho. Makinabang man ang munisipyo. Makinabang man ang probinsya. Oho. Ikaw na ang probinsya sa na nagkikinabang, so barangay sa munisipyo na pigali kan bye-bye. Di pa man pala ngaya. Dapat ngaya kung na kabus masaya, magsaya man ngaya, so kinukuha kan bye-bye. Kaya yan ang kuyan ko niya ni Governor Noel Rosal kan probinsya ni na Albay. Sa iba pang impormasyon tabi karon da nga jo paano pa man gilaray digdi sa Albay Power Energy Corporation. Sinabi ni Governor Noel Rosal kung an APEC igwang pagkakautang ididangon ng bayadan kan provincial government. Tanganing makatik over gilaray ana Aleco. Paano kung may utang May utang an APEC. APIC sain? Kunyan, nakikompromise si Governor na babayadan sa utang ng APEC, ma-operate sabi karon da nga jo ana Albay Electric Cooperative. Arin dyan ang dating nag-manage ang Aleco. Dating Aleco, naribayan bagay ni kang APEC. Pero ka nag-APIC na, nagparataas daan. Supply ng kuryente. Ay di maluya. Oo. Maluya ang serbisyo kang APIC. Sabi ni Governor, kung darog man sa nangayakayan, pirmi nga kita nagtitireosig din sa diklom, bayada na ngayon sa pagkakautang. Alayaso na ngayon, ibalik ang Aleco. Maray pa. Aliko na lang. Tabaan magbarato na ang power rate dyan. Saka sa ropa ngayon, kung may kalamidad, igwanin mga nagkararaot na poste, nagkararaot na kuryente, may mga tugang na matabang sa pag-install kang kuryente. Oo. Bawarong nga kan APEC, asinda-sinda sana, kaya haloy na install na supply ng kuryente di sa Albay. Oo. Kaya, yan ang sabi ni Governor, at hinguwaan ta kaya ini, kaya umahon sa mga konsumidores. Uy, ako daw, Rocky, ako dyan kay Governor Noel Rosal. Maano talaga siya, maray siya marayan sa iyang administrasyon. Mag-mayor At least,
mga illegal. Aron kan illegal quarry, illegal gambling, waiting, abo ni kan mga gabos na illegal. Abo ini. Gunya na salbay, nagbalik ang waiting. Ulay ko baga. Pinapundo niya na. Ano nakabalik na naman? Ang waiting nagadan, ang waiting na buhay, liwat ang waiting. May kaya gano'n na nga diyo, may urulay. Amin na sa urulay, matintinan. Pero mangyayari ako. Pero ang STL buhay pa man sa albay. Guwapa man. Ngunyan, may bukis ang waiting. Kaya na still salbay, ay waiting. Ay, pangyayari. Tira-tira daw yan. Talagang legal admission. Dahil nalukod, bawiong ko nalukod ang paghanga ako kay Governor Romel Rosal kung naarog siya kayan. Ano mo kaya tani karon lang nyo, kadagod na waran yung trabaho ni Salbay. Nag-aasa. Mayo man nga kami malawgan, siyempre mga koreador ay, hindi na tinagutan ni Governor, hindi niya. Mag-koreador ka mo, sabayo nga kami malawgan yung trabaho, basta ngayon importante, pagkaburuay ngayon ng pamilya, bako ngayon sa gabot sa legal, o pangabas na ipagagal sa pamilya. Sigurado lang ni Governor Noel Rosal na maging peaceful ang sa iya dyan na pasugal, na pigtugutan. Sigurado yan. Kapag naging maribok yan, tapos siya dyan. Saro ako sa malatub sa iya. Nasabi nga ni Kayan, komentaryan ko siya. Arman Reyes, Oy, good morning kay Arman, ano? Kaya gani ako ganun lang yun. Pag ako sa Albay, pabigalo po si Arman. Yaon ng paglahom. Oo, dahil ka magugutom. Dahil nagugutom. Yan. Talagang yaon kami ni Biso na rin malipot na lang. Yan, oo. O sige na, tabahan na buhay pa kita. Okay, marita ka lagi, Councilor Tani Mentrado. Oo. Nakatamay ko dyan. Oy, good morning. Good morning kay former Councilor Sani Maestrado. Mabalik na konsyal kang Iriga. Aputa daw, interview daw si konsyal Sani. Dali lang. Sige daw. Maray na kapos, di karantang nga yung itaralitan sa ibang puto. Apat si Council, si karantang nga yung hello. Hello, miss your, Golden Boys, konsyal Sani Maestrado. Kumusta ka po sa panahon na ini? Sabi pagal ni Rafi, miss you too. Miss you too. Alam mo, kang dahil nadangog sa radyo kaya, na radyo permi kang laman ng interview kan mga announcer sa Rinconada dahil aram ninda na marayan sa imong mga ideya na pwedeng ihira sa mga parantabay, lalo na sa mga taga-syudad din na Iriga. Kumusta po, ano ang pinagkakasibutan mo sa panahon na ini? Private practice muna kita. Opo. So nasa nag-aako ka ngunyan ng mga project, graray sa mga construction. Ayun man po. Kaibanan ko yung mga matitibay ko, mga kaibanan sa construction industry, yung mga foreman, mga skilled workers, I'm very proud of. Iyo po. Ano po ang activities pala ngunyan kan sa itong asosasyon, ayun yung architecture, anong apod ka ni? Association? Ayun, United Architects of the Philippines, sige, well organized po ang United Architects of the Philippines. Hindi ka rin kunada, dati po kita kaya na director, sa Bicol Region, kundi ngunyan, ang mga nagpapaagi na kaya, naghubin-hubin na sa mo. Kaya bigla pa kasi nakalinyado duman sa mga, mga seniors, mga members ng United Architects of the Philippines. Iyo. Pero ginigdumi, pero kami na lang muna sa mga advisors, tinda, nagigiribo kan anong gabot na activity. Tatagakol nila pala. One time ka na kasi bila kami meeting, halos almost 100 na po ang members. Samantalang kami ka ito. Ang time natin na kasagsagan man kasi po yung activity sa UAP. Talipisin matipon ng mga members. Talipisin lang. Pero muna tatapos na po ang mga architect. Hindi sa area, din sa area. Ay, po, oo. So, maiba pa lang kita, konsyal. Ano po ang sa imong garo opinion man? Dahil pinirmahan na ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ma-extend instead of election this coming December 2022 ng SK and barangay election,
ano po ini na ipako na sa masunod na taon, bulan na Oktubre na. So ano ang pwede mong maging garo reaction, opinion and advice at the same time pangapudan sa mga barangay officials na na-extend kan sa indang paninerbihan? Yung po na hiling kong mali po sa draft na kuya, title to law ng siya sa Tuloyan Congress at Senate na talagang extended na po pala ang barangay election sa next year. Opo. 2023 na. So, kaya po yan. Ako, mixed reaction po po kaya. Actually, sure, tita, kaya itong mga barangay official, medyo extended naman sila for several times na po. Several times na pala ini, ano po, konsyal? Iyo po. Pwede, naman ta nakikiling po na an election na digdi sa Pilipinas. Sobrang garo sa hiling kong litigious na maray na every 3 years, yung haliputon para sa personal na siling ko, haliputon na maray. Nagpupunta pala mag-servisyo, halimbawa sa sarong taon, kanaklang kaya lang akong mga bagong elected official, mga aradal pa yan for the first year. Second year, kung supposedly, nagigibo naman kan sa itang mga obligasyon. Kundi, second year pa lang, ma-file na naman tulos nin certificate of candidacy. Oo. Na, isip-isipon mo yan, October na, next year, filing na naman tulos kan next set of elected officials. Dahil pangalan kita nakakamupon. Iyo po. Garo mas magayon talaga kung madagdagan ang taon kan lambang terms of office kan mga elected officials, ano po? Iyo po yan sa kuyang personal na opinion na talaga haliputo na maray. Election pa lang, election na naman. Ang Pilipinas na garo sa hiling ko natin hospital dyan sa sobrang tayo election pa. Iyo po ta sobrang gastos na gagamit ka na gobyerno sa padagos na sasagibo nin eleksyon na iyo man po ang diretso kan mga taong magpili ko tanan nin mga opisyalis na gusto ninda. Kaya lang po napakaiksi ng terms of office ninda eh. Iyo po man may hiling mo masiban mga programa kan mga politician kan mga leaders ta. Nakakatapos pa lang kan election, recovery nila, tapos ang gigibuko na naman next year, mga election promises na naman na sangasin, bako na talaga so development plan kan sarong lugar, minsan na-set aside, ang gigibuko na naman mga political strategies, ang gigibuko kan mga nakatukaw sa post. Yan po ang medyo bako magayon, lalo na sa point of view kan mga planners na arong ko mismo, na sarong lisensyadong environmental at urban planner. Pero kalipisil may insert talaga ang tultulan na programa ito yan sa kamsarong mga local government unit na ma-implementa sa lalong-lalo na kung ayaw ganyan nag-dictate ng administration. Tapos turn around ang programa. So ano na naman ang mangyayari na yan pag may election. Iyo manangad po. So salamat po. Salamat na maray. Very well said. Sa opinion na yan, Council or Sani Maestado kan Syudad kan Iriga. More power po and siguro po sa hiling niya mo, tahobing ka pa man na maray, baka sa otro magkaigwa kita nin national and local election, liwat ka po na apply liwat sa mga botante sa Syudad kan Iriga sa ano man na posisyon na sa imo pong dadalaganan. Konsyal. Thank you po kayo sa imong yan. Mga statement. Actually, ngayon pa lang may nagsabi na filing na naman niya next year. Tapos mag-usip nga po. Gardey pa napapahingalungan sa kapagalan, ano po? Kahit pa nga iniisip ang politika, eleksyon na naman ang sumunod na taon. Iyo po nga ni. Imagine, October ang filing next year. Siyempre, maurulay-ulay yan at least 3 months or more before. Ang iba nga ng banwaan, 6 months before, nag-uurulay na bago pag-filing. Kaya talaga, after 6 months filing, mag-irisip na naman yan for the next year election. Iyo po. Thank you so much po. Mabuhay po kamo. Si former Councilor Sani Maestado kan Syudad kan Iriga, nakawalay ni Rocky. Rocky, with your extra. Okay, salamat former Councilor Sani Maestrado.
Yan na nadagog bang ginaray sa Oo. ronda ang boses ni Councilor Sani Maestrado. Yan na tabi karandang Diyo ang sa tuyang report. Iniman si Rocky Bayubo. Maparam na ako, mga tugang, si Consyal Sani Maestado, nakaulay ta po, si Rocky, nakaibananta, si Ruth Cornelius, June Batan, mga karonda, na mga may higos. Ini po si Joey Lim, salamat kan sa inyo pagkantabay. And bago kan sunod na programa, huwag na po ang sa tuwing mga anak buhay. That time check was brought to you by